mayam hayenggi lai chaklongi sareng mayam Maibi Yauraka adu oi noi ni jung cha ja la phulai da aduga akhoi sumana mayam akhoi koli hawai se phoidat chare adu mayam laire nung ta ba du da phoi bani ba ko loina leibak pi to le ko yengo yam li ba su yaw re ne mayam ni phoi ba loina phoi da le ko aduga asigi maku akhoi man Semuanya fazainya ba akhoi ni si sanjak akhoi se ji de nong ta ba du ne aduga jengdu mayam du jengdu koli hawai akhoi si thatla ga thamjarage kawani duty tab background se jadre adu koli hawai thachari koli hawai si jengo se mayam phoida chare akhabani background ni khulaki ni kai no ana asi koi sangoi ni sangoi ni koi nan thamgo pon to paka tai la wai tai na tham ni sangoi ga ji ado mayam phoijara age mayam masigi ke to ba jeng lage ko se leire phoi ba haujare ado phoida charage amam tongna thachara age mayam hayenggi lai chaklongi korfu degi kon degi loina balting degi loina thangdokna pututna tayari da lore asina cooker sina hayeng hore moi nghaleraga Maibi sing loi doga ani bako atuga da pi doini cooker se aduga sondosu korfu laire korfu thangdoe aduga dino khogi korfu de kai de loina thangdong thamne aduga sina lagi hengi changa daba phol mul loina fruit me ama laphoi thabi apple aduga gi komla loina leire aduga alu su hengi ko kana to bagi yongchak su leire kana to bai thong bagi aduga tomato su loin lesana se loin thamne ko tayari da loire pana mak sumaina aduga isingje ko isingje ready made oina tawnare hana di isingje so ga bright ka hapsala ga tawna bani ko tosla da ka hawjiki ready made oina tawnare bottle se adum pina thakna da bani lang no hi aduna sina hayenggi thongbagi hawai jengwai ni sagolawai leire muk leire mem akogi sajana su he aduga koli hawai su maru su loina khokto hayenggi yengo do sina se tai su palhori maru machong bani sidi jatra kobi leire mana tabi kobi koi sigi aduga hawai maru su se loi foidat leba ko aduga maru na sonda lawthoga thamne sumaina thamne A few inches later Maibi Yauraka adu mayam asise akhogi labuk lomdegi samdaraga ada sorok ada uri se ko to ada la ise ko sini sorok tegi khamaga ko makhada sumaina makhung na changak toini swabobo gari pusalakpa yaeba ko adu hoji nung ta ki bagi lambin jeket langani yadre turen mapana pandegi lakadabu su turen pandegi sinadi sum sammi hedana ko turen pan sum oidaga laktoni ko adugi sumaina samdaraga lae do sonda jeu do okpa chakhi ko ichanupa ani kenoga inaugi angang ni amasina adaga ichanupa se ga moini su chien ni mapai manakte mapa ok chakhi aduni mayam sumaina Maibi Yauraka sanda tare hauji pung manga tare manga makai hoi tare nusi su kanna sili nung su khangde nda tarakpa ala du jum da ude pi tu ani khangde beto jibo khangde jien gire mobile ni ju aduga akhoi sumaina ngai ta tom ni jeng hai to bai to hai inang mo ngai la khoi ngai ri moi ina cha tom ban lai le cha ma mi phri khale em to lai du ok ko chalu ri ni ye sele mai bag amma ga mi awu mata ni Maibi ma khaka mai bani khaka nagata ni pot pora edu lai du mai ki sing bo ale sanda horamine
Yauraka Icha nupa ni si jongchak ja jongchak ja la pu lai tu jung ni oi noi ni jongchak ja la pu lai rồi ngasina turen gi ngatuk aduga ngasisina mai Maibi Yaurani mayam gi pulap thongda ngasina bu aduga sigana rau leire rau su leire mayam thongdara age haurani ngasidi mayam hayeng gi lai chaklon gi sareng ade asina kaino tomba si nga ngobon siyu nga ngoba kai mami mo khangdi tere nam này mình thì nó xin han mình tere nam như thế này tere nam câu ye aduga sareng thì đi Fajare Phouoibi Chaklong Katpagi Hayeng ge Chaklong Katpagi khoidum taba loijere selaire aduga sina kabo afaba laire sina hayeng gi airu katnaba thorang loine loire sem saba loire kalana phoi leire noi sem saba loire sina hari ka kok mairen lafu tharo aduga sina laphuni sina hayeng ki changga daga macam mayam loi loire aduga mayam sina hayeng gi sina kana thong thapagi loine ngau thong leire aduga se loi hinjang na pisim kuna ready da leire ko sina pulai ga kano ga dong chaka irom bagi sina alu su loina sema lore ising din thame nongala ga hangudana bagi ngasai di ngatu tu ga tomato ga thong leire alu sina alu ga adaga dong chaka irom bagi sida leire mayam akoi amo chabagi moi mai Maibi sing chaba loi khre ba ko ado akoi chabagi sida leire ado nga lore ado thabak loi nadri khara ma ngai nari samaina khaido e mayam duga ina sida mayam bu ngai jeri chak ti ba loi ba ko do mai mai gi tum amin ge hayeng to gu ba thoga ma ina thabak sing loi nadri ado na loi ka da ado ngai na leire ado mayam ngasi vlog sidi se loisinjerage ado hayeng gi lai chaklon ima Phouoibi Chaklong Katpagi jinganjarake video sulakani mayam ngasi gidi loisinjerage bye bye